Ahí viene. Quita, ve. Ey, mira. El cangrejo de oro, encontraste. Este es el Encontramos, cangrejo de la buena suerte. El Mira, cangrejo de cabalito, oro. bien amarillito, ya viste, qué chulada. Este cangrejo sí está bien, boludo. Ey, Creo que es el mejor. pesado, como que tuviera oro por dentro. Yo creo que sí ha de tener oro, fíjate. Miren, ve. Va a valer bastante. No, hombre, está chulo. Este cangrejo está el Vamos a ver esta primero. otra. Ahí ves ahí todo.